RVA a ngai nu le pa, u le naute, Karmel mual Tonu tangthu hong hawmsawn ning. BC 850 pan kipan Karmel mual in a siangtho mun Pasian tungah mihingte thuman cihtakna limlahna in a kiciamteh ahi hi. Tua Karmel mual tungah kamsangpa Elijah in Baal tungah Pasian vangliatna a omna thu Israel mite a lak dingin kikaikhawmsak hi. Karmelite kipawlna ah a lutte in zawngkhalna, kidekna, gamdaihna cih thukhunte zui-in om uh hi. Crusade gal kidona a man khit ciangin Misiangtho Simon Stock in Pasian nasepna ah a tangzai semsem nadingin Karmelite kipawlna i thukhunte puahpha kik hi. Karmel Scapula in Tonu Maria i a piak mangmuhna tungtawnin zahtakna a kipia ahi hi. 1251 kum July kha 16 ni-in England gama om Karmelite nungak siangtho makaipinu kiangah Tonu Maria kilang hi. Tua nungak siangthonu kiangah Tonu Maria in Scapula pia-in, hih Scapula a ngawngah a okte ka cing ka kem ding a, vantung tawh kisai thuphate zong a ngah ding uh hi, ci-in gen hi. Tua pan kipan Karmel Tonu le Scapula thu mun tuamtuamah kizel hi. Karmel Tonu in lauhuaina, dipkuat patauhna le gimna neu pan hong honkhia Tonu ahi hi. Tua ahih manin eite khatciat in zong tuhun tulaitakin i thuak ahi lauhuaina, patauhna, gentheih haksatnate i kantan zawh nadingin Karmel Tonu belin thu ngen ciat ni. Karmel Tonu aw, kote adingin thu ngetsak tan.